Bragðskyn er eiginleikin eða getan til þess að skynja bragð. Bragðskynið er nátengt lyktarskyni. Ef maður er kvefaður þá finnum maður til dæmis ekki eins vel bragð af því að þá er lyktarskynið í svona lítið virt. Bragðskynið virkar þannig að efnin sem að koma upp í okkur þau leysast upp í munnvatninu og verða ákveðin efnahvörf við bragðlaukana sem eru pínulitlir flipar á tungunni, það eru 2 til 5 þúsund bráðlaukar bæði á bakliðinni eða ofan á tungunni og framhliðinni og hverjum bráðlauk eru 50 til 100 bráðskinn nemar sem senda bóð til heilan sem hvaða bráð þeir eru að finna. Það er svolítið breytilegt eftir hvar við erum á tungunni, hvaða bráð er verða nema á hverjum stað en við nemum almennt sætt bragð, súrt bragð, beist bragð og svo bragð sem heitir unami er sem sagt þriðja kryddið sem var á tímabili mjög vinsælt en ekki svolítið holt. Monosodium glutamat heitir það. Það virkar þetta unami bragð. Svo er stundum talað um bragðfyllingu líka. En þetta er sem sagt getan til þess að skynja bragð af því sem við erum að borða.